Y lo vete console. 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 Se acabó la espera. Comienza el vídeo. Hola, soy Ilovete Console y hoy vengo a recomendarles una página para descargarse sonidos. Pero antes quiero beber un poco de Coca-Cola. Esperen. No era Coca-Cola, era cerveza barata. Y además sabe a... Bueno, la página era... Oh, llaman al teléfono. ¿Quién es? Hola, estoy un poco nervioso, pero un placer ser su compañero. Perdón, se ha confundido. Ay, me caigo. Bueno, la página es www.soundeffectslibrary.com. Y lo vete console. Y lo vete console.